Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian keterangan dalil sifat baqa, jikalau Allah Ta'ala binasa itu artinya mati, maka tertolak sifat kidam, maka jadilah Allah Ta'ala itu baharu. Tetapi baharu Allah Ta'ala mustahil, maka mustahil juga binasanya Allah Ta'ala. Maka wajib Allah berta'ala bersifat kekal, ma yuaddi ilal muhal, artinya sesuatu yang membawa kepada mustahil juga mustahil. Nah, pagi ini kita belajar membahas dalil Allah Ta'ala bersifat baqa. Nah, dalil Allah bersifat baqa, dalilnya apa yo? Dalilnya dalil akli nih, dalil akal. Dalil akalnya seandainya Allah Ta'ala itu kada baqa, kada kekal, berarti Allah Ta'ala itu kan binasa dah. Binasa itu artinya mati Tuhan. Seandainya Tuhan itu binasa, garis miring mati, berarti Tuhan tuh kayak kita. Artinya apa ya? Ada awal. Ada awal itu berarti baharu. Nah, ngaran baharu itu pasti ada nang memperbaharui Allah. Pasti ada Tuhan selain Allah. Kita semalam sudah belajar kidam, kada mungkin Tuhan itu ada selain Allah. Karena seandainya ada Tuhan selain Allah, langit bumi ini hancur. Dalil langit bumi kada hancur itu tanda Tuhan itu saikong. Karena punya Tuhan berbilang langit bumi hancur. Sopir pasti saikong, punya dua sopir terbalik motor. Rumah tangga nang menyupir saikong dia juga. Punya mau mintuha umpat nyupir, kuitan umpat nyupir rumah tangga anak. Ada lawas pisahan tuh anak, hancur rumah tangga anak. Jadi ngaran sopir tuh saikong, kepala rumah tangga tuh saikong. Yenta. Samai pesantren juga, samai masjid. Punya mau ada rasa pintar pada selain panitia, nah tuh bisa mulah menajak masjid bahasa, mulah pesantren bahasa. Jadi bahasa ulun sama ini, Tuhan itu kada mungkin dua tiga tuh kada mungkin, karena punya Tuhan dua tiga, langit bumi ini hancur. Ujar Tuhan saikong hari ini hujan, ujar Tuhan saikong jangan hujan, orang belajaran, ya Tuhan saikong hujan. Nah, kira-kira Tuhan betampar apa jangan? Punya Tuhan betampar, siapa menjagai kita? Nah, dia bahasa ulun sama itu. Ada yang paling nyaman dalil Tuhan baqa. Dalil Tuhan kekal yang paling nyaman adalah makhluk Tuhan betujuh. Disebut namanya mustasnayati sab'ah. Tujuh yang diistisnakan. Yang betujuh ini dalil Tuhan tu baqa. Mengapa geram? Karena nang betujuh ini makhluk Tuhan nang dikekalkan Tuhan. Nomor satu surga. Surga kada dihancur Tuhan. Nomor dua neraka. Jadi nak kayak apa aja kiamat neraka kada dihancur Tuhan. Surga neraka. Kemudian yang ketiga Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz kada dihancur Tuhan. Yang keempat yang kada dihancur Tuhan, yang keempat adalah arwah, roh-roh. Nah, roh kita kada dihancur Tuhan. Jadi ngaran mati itu jasad ya. Mun roh keluar pada jasad mati ngarannya. Si rohnya kada dihancur Tuhan. Empat sudah. Kemudian yang kelima kolam. Jadi kolam itu kada dihancur Tuhan. Kemudian kursi, yang keempat arash. Ulun ulang, surga,
neraka, Lauhil Mahfuz, ruh arwah, kemudian qalam, kemudian kursinya Allah, kemudian yang ketujuh arasnya Allah. Itu kada dihancur Tuhan. Nah, Imam Sayuti menambah di dalam kitab Tuhfatul Murid, ujar Imam Sayuti tambah satu. Berarti punya tambah satu berarti 8. Kenapa yuk? Sulbi kita nih. Di belakang kita nih ada sulbi. Nah, sulbi itu kada dihancur Tuhan. Daging kita dimakan oleh ulat. Nih daging kita nih. Jadi nak kayak apa aja lamak awaknya, nah tetap dimakan ulat. Kurus gini makan ulat, maginnya lamak. Cuma nang lamak ujar ulun berniat sama ini. Sahaja ko awak lamak, nak pegeran niat mensadakahi ulat. Jadi mudahan masuk kubur berpahala. Niat bersadakah memakan kucing aja berpahala. Kan itu tah. Nah, dinta mahimungin nang lamak juga nah. Dinta. Jadi sahajaku lamak awak sampai ke kubur-kubur memakan cacing. Lidudi wa turab. Tulang kita pun habis binasa dimakan tanah. Jadi daging kita dimakan ulat, tulang kita dimakan tanah. Cuma sebuting nang kada dihancur Tuhan, sulbi. Jadi sulbi itu kena jadi paong kena, jadi bibit. Nah, linta. Karena Tuhan menghidupakan Tuhan tuh lewat sulbi. Karena roh kita ditiup di trompetnya Jibril, Mikail, Israfil. Nah, Israfil tuh ditiup. Jadi di dalam trompet tuh roh-roh manusia di situ. Jadi maunya ditiup, itu roh itu keluar nang kayak wangi terbang. Masuk ke dalam kubur-kubur kita. Nah, dinta. Jadi nang 7 ini ditambahi sulbi jadi 8. Ini dalil. Surga aja kada binasa, neraka aja kada binasa, aras aja kada binasa, roh kita aja kada binasa. Kok masa Tuhan binasa? Itu paling nyaman sudah memaham Tuhan tuh bapak. Ulun ulang. Tuhan itu kakal. Tuhan kada sing matian. Itu. Nah, apa dalilnya? Makhluk nang betujuh. Surga, neraka, roh, loh, qalam, kursi, arash. Yang ketujuhnya nih makhluk seberitaan. Sawat makhluk aja dikakalakan Tuhan, kok masa Tuhan mati? Mana gerang harapnya Tuhan lawan makhluk? Pasti taharap Tuhan. Sawat nang betujuh ini ciptaannya aja kakal kada binasa, kada dimasuk akal. Tukang cipta arash, tukang cipta kursi, tukang cipta roh, tukang cipta surga, tukang cipta neraka, mau mati kada masuk di akal. Gitu. Lawan pulang sama ini, munya Tuhan mati, siapa menghidupkan kita? Dinto pulang memaham. Tuhan tuh mau mati, siapa menghidupkan kita? Nah, dinta. Jadi oleh karena itu Allah Ta'ala itu Al-Warithu. Lihat Asmaul Husna 99. Ada kalau ngaran Tuhan Al-Warithu. Al-Waris itu artinya orang yang mawaris. Berarti selain Allah muwaris, matian berarti. Hatta Jibril, hatta Ijrail tuh kan cabut nyawa. Habis matian berarti. Tak tinggal Tuhan, ya Tuhan tuh Al-Warithu. Akulah je Tuhan nang mawaris. Nah, dinta. Jadi sekali lagi ada beberapa dalil yang mudah kita memaham. Tuhan itu kekal, kada sing matian. Nomor 1, makhluk betujuh aja kekal, apalagi Tuhannya. Nomor 2, punya Tuhan mati, siapa menghidupkan kita? Ya kah? Punya Tuhan mati, siapa menghidupkan kita? Nah, dalilnya tuh Tuhan itu kakal. Yang ketiga, dalil Tuhan kakal, Tuhan itu kan bengaran Al-Waris, orang yang mewaris. Ngaran orang mewaris tuh kan nang lain matian. Nah, sama itu 3 buting tuh dalil mudah memaham Tuhan itu baqa. Nah, hikayat ada kisah. Subuh ini berkisah kita. Pada suatu hari berkumpul banyak manusia
Manusia banyak berkumpul di majelis Hamad bin Muslim. Hamad bin Muslim itu meninggal sidin 120 Hijriah. Sidin tabiin. Sidin sempat belajar lawan Anas bin Malik. Anas bin Malik itu hadamnya Nabi Muhammad. Hadamnya Nabi Muhammad ngarannya Anas bin Malik. Jadi Anas bin Malik ini ada diisi murid karena Anas bin Malik ini termasuk panjang umur. Sahabat Nabi yang paling panjang umur Anas bin Malik, anak cucu banyak diisi. Jadi hidup umur panjang berkat berhadam lawan Nabi Muhammad. Nah karena panjang umur itulah sidin banyak bertamu lawan tabiin. Di antaranya tadi Hamad bin Muslim. Nggih, ulun sedikit baca manakib. Hamad bin Muslim ini adalah gurunya Abu Hanifah. Satu. Ulun ulang. Kita mau belajaran Darul Hadis. Ulun baca kutubus sittah di pondok. Nggih. Imam Muslim ashabus sunan. Baik itu Sunan Abi Daud, baik itu Sunan At-Tirmidzi, baik itu Sunan An-Nasa'i, baik itu Sunan Ibnu Majah, 4 sunan tambah Sahih Muslim. Imam Bukhari kada kita buat kutubus sittah 4 sunan 1 Muslim itu membuat riwayat Muslim bin Hamad. Berarti sidin termasuk thiqah. Orang alim ganal nih punya tabuat di dalam Imam Muslim. Nah Imam Hamad bin Muslim nih diantara murid sidin 1 Abu Hanifah, 2 Sufyan Ats-Tsauri, 3 Imam Asy-Syu'bah. Kalau kita belajar hadis rancak Asy-Syu'bah. Nah itu ketiganya ini ulama ganal, itu gurunya siapa? Ya Hamad bin Muslim yang kita baca manakib subuh ini, namanya Hamad bin Muslim. Nah napa yuk manakib sidin, mudahan kita kawaman nurut, amin. Hamad bin Muslim ini ada keistimewaan sidin setiap bulan Ramadan, mudahan kita bertemu puasa, amin. Temu Ramadan, sehat panjang umur insyaallah, amin. Hamad bin Muslim ini setiap bulan Ramadan, bulan puasa, saben tahun amalan sidin membuka akan orang puasa khamsina insanan, 50 orang manusia, orang miskin, orang susah, orang fakir dikumpulkan sidin, diberi makan sidin, dibuka akan puasa. Nah pada kegempangan 50 orang. Ketika para raya malam raya diunjuki baju sidin, sauban salambar. Kalau kita tuh tapih baju lawan kokopi hanya diunjuki, berarti berduit sidin. Gurunya Abu Hanifah ini sugih. Bahkan di kitab itu bukan diunjuki baju aja, mi'atan diunjuki pulang amplop 100 dirham. Jadi baju hanyar, kemudian diamploki seikong orang 100 dirham, kemudian selama bulan Ramadan diberi makannya orang 50. Ternyata di dalam kitab sidin dilantik Tuhan jadi wali abdal. Nah jadi wali abdal sidin. Nah jadi wali abdal, anak jadi kekasih Allah, mudahan jangan pemalar. Mau pemalar kada mau jadi wali gitu. Panyarikan dia kada mau juga. Jadi pemalar lawan panyarikan. Jadi orang wali itu cirinya Rahman lawan Rahim, Maha Pengasih lawan Maha Penyayang. Kasih itu kan pemurah, sayang itu kada pemarah. Itu cirinya orang wali. Cuma ciri aja bang lah. Itu ciri, jangan salah paham. Undani wali ya. Cirinya ada 2, jangan. Nah, dia tetap. Jadi wali abdal, gitu. Kalau kita hitung lah, membuka akan orang umpama anggaplah nasi bungkus lawan banyunya 10.000,
anu minta tolong pulpen bang 10.000 kali orang 50 berapa minta hitung akan ya anu 10.000 kali 50 500.000 nah jadi bermodal bulan Ramadan membuka akan orang 50 pintar ya nama amal kan ada ngalih ada pundukan cari ya atau kio ke rumah pian ya Allah baca Yasin kah baca apa kah baca Quran kah tadarus nah dinta berarti sehari keluar duit 0,5 juta kali 30 hari berapa tak 15 juta bujur 3 kali 5 15 juta kada jadi wali jangan mendengar 15 juta tuh banyak duitnya cuma bayangan dulu tukarakan kena malam raya hari ke-30 berbuka tuh kena tukarakan baju salambar saurang tapi paling murah berapa ulah lah 30.000 sali pakai langsung rabit sali tapas tapi lawan baju ulah lah tapi lawan baju umpama 100.000 kali orang 50 berapa 5 juta tambah 15 juta berapa nah 20 juta aja jadi wali abdal anak jadi wali nah 20 juta ampul oke pulang saben malam 100.000 seorang 5 panang kada berdua ya Allah mudahan sidin sihat panjang umur ya Allah mudahan sidin jadi wali ya Allah betah kada jadi wali 50 mendoakan ini nang pelajaran subuh nih nah mudahan jangan didengar oleh bus batubara karena sidin jadi wali mudahan jangan pemalar. Jadi Hamad bin Muslim, gurunya Sufyan As-Tsauri, gurunya Abu Hanifah, gurunya Imam Syu'bah, sidin setiap bulan puasa, bulan Ramadan membuka akan orang 50, membajui orang 50, mengunjuki amplop 100 dirham setiap orang, setiap tahun. Inilah keistimewaan Hamad bin Muslim. Kita sambung. Jadi manusia berkumpul di majelis Hamad bin Muslim karena hendak mendengari munazarah itu diskusi. Kalau kita wayih di TV ngaruhnya debat. Itu tuh debat. Apa itu di TV itu debat tai ngaruhnya lah. Gitu tak. Nih hendak mendengar orang bakancangan urat bulu nih. Lawan siapa? Munazarahnya Hamad dengan Dahri. Dahri itu komunis. Dahri itu kada percaya di Tuhan. Dahri itu bebuhan apa yuk? Kada beragama tuh apa ngarannya? Ateis, ateis. Punya sama itulah. Gitu. Nggih. Nah, dinta nek jadi cuma orang nih pintar. Nya dasarnya punya kalimpatan pintar tuh lalu ada betuhan. Kalimpatan pintar. Gitu ta. Menabang pohon hendak maulah jukung. Ditarah-tarah pohon gena rupanya terlalu halus. Ampih jadi jukung jadi pananjak. Nggih, ulah-ulah pananjak kehalusan patah. Dihalusi pas jadi kokuit gigi. Maksud ulun tuh sama ini, manusia ini punya kalimpatan pintar. Nya kalimpatan pintar tuh udah bagus. Kalimpatan palasipah, kalimpatan palsapah, lalu timbul ujung-ujungnya kada betuhan. Nah itu tuh bahayanya tak. Oleh karena itu jangan menuhanakan akal. Siapa menuhanakan akal sasat. Man iktaqada alal aqli dalla. Siapa nang bakacak lawan akal, kada bakacak lawan Quran, kada bakacak lawan hadis, dalla orang tuh sasat gitu. Jadi oleh karena itu kita belajar itu jangan belajar itu dari
dari apa yuk? Dari melihat tampilan guru, potongan guru. Jangan manusia nih kayak wayah ini, apalagi di HP di YouTube tuh kayaknya pintar-pintar manusia pandir. Pintar. Jadi ujar Sayyidina Ali, a'rifil haq. Jawab Ammar, ta'rif ahlahu. Kenali oleh engkau akan hak. Jadi ilmu hak tuh dikenali ahli sunnah wal jamaah. Napa ahli sunnah wal jamaah? Ilmunya, fikihnya, tasawufnya, tauhid. Kita belajar ahli sunnah wal jamaah. Ketika kita belajar ahli sunnah wal jamaah, lalu kita kawa meminandui mana guru ahli sunnah. Pintar. Kalau meitihi ceramah di HP itu kayaknya pintar berataan. Pintar. Jadi itu nam jaga-jaga itu. Jadi sama ini aja, siapakah pintar. Belajar kita ahli sunnah wal jamaah, fikihnya, tasawuf, tauhidnya, ilmunya. Imbah kita belajar ilmu, hanyar kita kawa meminandui mana guru ahli sunnah, mana guru kada ahli sunnah. Jangan mun ada guru umpat, bade dengar ada guru umpat, kada tahu gurunya sasat. Nah, paham lah sama itu ukurannya sama itu. Sayyidina Ali melajari kita tak. Sayyidina Ali melajari kita. Nah, napa ujar Hamad bin Muslim munazzarah lawan anak? Ia sudah mengalahkan seluruh ulama ahli sunnah kecuali seikong, yakni Hamad. Cocok Hamad itu pian ketika dapat surat undangan debat, sidin tuh sedih tuh kayak ini. Jadi subuh nak kayak ini nih. Imbas sembahyang subuh datang Abu Hanifah ini masih anom, masih pemuda. Dilihat guru nih murung, sedih. Jadi ujar Abu Hanifah tuh ngaran sidin Nu'man bin Thabit. Abu Hanifah tuh ngaran sidin Nu'man bin Thabit. Jadi ujar Nu'man, ujar Abu Hanifah, wahai guru, kenapa pian sadih guru? Kada cerah, kada gembira. Abu Hanifah Nu'man di mapa aku kada sadih. Nah. Ada surat undangan bahsul masail, munazarah, musyawarah, mubahasah, mujakarah, debat. Nggih. Satu meja, dua arah. Di TV itu sama itu. Bakal kancang urang bulu tak. Apa malam tadi pulang Abu Hanifah ulun bermimpi. Ulun malam tadi bermimpi kada baik. Mimpi kada baik, Bang. Mimpi apa pian guru? Aku malam tadi bermimpi melihat rumah gonal luar biasa, melihat rumah gonal. Nggih. Bahkan di dalam rumah itu di tengah-tengah, nah kayak istana ada pohon gonal. Rupanya di dalam rumah gedung itu di tengah-tengah itu ada lapang kayak sepak bola juga, ada pohon gonal. Dan ulun melihat keluar babi keluar babi di buncuk rumah istana tuh keluar. Imbah keluar mendatangi pohon. Sekalinya babi itu memakan kabuah, kadaun, karanting. Tertinggal lagi batang pohon. Sekalinya ulun lihat keluar singa di dalam batang pohon tuh. Nah ngaran mimpi itu kan kayak itu. Kalau mimpi itu termasuk alam hayali, alam hayal. Dinta. Kalau di TV ngarannya alam kimus. Kimus itu kan kisah mustahil. Imbah hancur hidup pulang. Gitu. Jadi keluar singa menghantam, mengalahkan, membunuh babi. Nah mimpi nang apa gitu tak? Mimpi nang apa gitu tak? Jadi waktu itu ujar Abu Hanifah, ampun maaf gurulah, itu guruai mimpi pian itu kada mimpi jahat. Itu lain mimpi, itu mimpi baik. Mimpi baik guruai.
pian macangan manang kena debat, pian jangan takutan, pian tahulah insya Allah guru rumah istana tuh ya Islam. Nah dinta, jadi agama Islam itu seperti istana dar, jadi rumah ganal itu seperti Islam. Adapun pohon itu guru adalah ulama-ulama, orang-orang alim. Nah dinta, jadi ngunyapian mau duduk-duduk mengaji memaraki orang alim, berarti pian memaraki apa? Memaraki pohon. Ilmu itu buah. Dinta, mudahan rasa kanyang hati, amin. Mudahan rasa sehat hati, amin. Jadi kesehatan hati ini berkat bededengar. Barangkali asalnya pemalar, berkat bededengar mudahan pemurah. Asalnya penyarikan, berkat bededengar mudahan kasih sayang. Asalnya kulir beribadah, mudahan rajin beribadah. Asalnya ada tabuka Quran, mudah-mudahan berkat mengaji subuh ini mudahan tabukai Quran. Jangan HP aja tabuka. Mudahan kita ashabul Quran. Ashabul Quran tuh kemana kita, di situ ada Quran. Ulun menghendaki sama itu sambil baju jualan enggak, sambil nih pondokan sambil belajar. Guru belum datang, baca Quran. Belum ada payu orang singgah baju jualan, baca Quran. Jadi Quran tuh jangan dipisahi. Gitu, jangan mati aja dibacakan Quran. Waktu hidup nih nah baca berdahulu Quran. Sama itu maksud ulun. Nah gitu. Nah tuh kayak buah. Adapun nang di makbabi itu guru ya dahri. Anu tadi nang komunis tadi. Itu dahri itu guru babi itu. Ampun maaf guru lah. Nang singa nang keluar di nang batang pohon tadi iya pian guru pian kalau kita tinggal nang layan habis dia dimakan babi, dikalahkannya debat tipian aja kita tinggal. Nah tak tinggal lagi pian nang keluar di pohon singa iya ulun guru kena ulun ngena mengalahkannya, ulun di bang singanya apa ada himong anu Hamad bin Muslim nih himong. Nah kita lihat sambungannya. Dan Abu Hanifah ikut hadir di bawah kursi gurunya. Nah dia tetap kursi gurunya sambil mengangkat sandal gurunya. Abu Hanifah ini kan kekanakan pundukan, jadi sandal guru tuh dibawa. Nah dia sandal guru dikayai nang kaya Ibnu Mas'ud kan. Ibnu Mas'ud itu khadam terumpahnya Nabi Muhammad. Khadam terumpah Nabi Muhammad. Jadi sahabat tuh masing-masing behadam. Ada nang behadam tongkat, ada nang behadam sandal, ada nang behadam bantal. Jadi sahabat tuh ada nang membawa bebantalan. Jadi ibaratnya Nabi bersandar tuh ada tukang bawa bantal, ada nang menjakan sandal, ada nang tongkat, ada nang behadam banyu uduk. Jadi punya Nabi bakameh kada hajat tuh ada banyu uduk. Nah, jadi cucuk sahabat tuh masya Allah alim-alim behadam lawan Nabi itu berebut. Nah, dinta. Padahal ia masih kecil. Abu Hanifah ini halus dan ikut hadir juga. Angge juga Khalifah tu raja pada masa itu. Maka datanglah Dahri dan naik ke mimbar. Dan berkata, naik ke podium, naik ke mimbar, berucap, siapa yang kawa menjawab soalku? Karena orang lain sudah kada kau menjawab, kalahan. Siapa di sini nang kawa menjawab soalku siapa nah? Siapa di sini nang kawa menjawab soalku siapa? Sombong. Berkata Abu Hanifah, nah bebandir sudah, nang kakanakan 3 kursi, sandal di bawah sebuting. Ujar Abu Hanifah, perkataan apa itu? Itu kalimat apa tuh? Perkataan apa tuh? Itu kalimat sombong gitu lah. Sarik orang dipedakan sombong. Yang benar
keluarkan dulu pertanyaannya, baru siapa nang tahu ia yang menjawab soal kamu. Pertanyaan belum keluar, siapa nang kau menjawab pertanyaanku, siapa nah? Siapa? Jadi ujar Abu Hanifah dengan kecerdasan Abu Hanifah, ujar Abu Hanifah, ampun maaf, kenapa pian berucap sama itu ha? Pian berucap sama itu nang apa? Itu perasaan ulun salah pian. Artinya sama ini keluarkan dulu soalnya, hanya siapa nang menjawab. Jangan sama ini, siapa nah kau menjawab soalku, siapa nah? Itu kan sombong adanya. Bujur juga. Nah, bujur tetap. Ada pian santri nggih hilang ke rumah guru. Nggih guru jar minta maaf guru lah, jar selama 3 tahun mengaji lawan pian, kalau kok ada salah. Ujar guru, nang apa tang kalau kok ada salah? Kalau kok ada salah jar. Nah, berarti kata-kata kalau kok ada salah itu berarti mengaku kadada salah. Orang kalimat kalau koknya tuh buang. Guru minta rida guru dunia akhirat selama 3 tahun mengaji di pondok pian, banyak guru salah lawan pian. Nah, sama itu tuh bagus. Jadi muntong nih sama itu. Jangan guru minta rida guru lah mun ada salah juga. Kayaknya kan ada salah murid tuh. Padahal banyak banget salahnya. Mengaji tak guring lah. Cuma ada sang haji bang juga. Nggih. Paham ya ulun mengaji ini pian lapah. Karena orang yang menerima ilmu kada sama lawan menerima duit. Nyata bener. Menerima ilmu tuh kada sama lawan menerima duit. Pasti berat menerima ilmu. Menerima ilmu berat. Kalau menerima duit ringan. Unjuki amplok berita anak. Sini nanti unjuki amplok. Ya Allah, isi 100.000. Hai. Ringan bener. Betul ringan. Nah, kalau menerima ilmu berat, apalagi tersinggung, makinnya berat bener. Jadi berat saklul wahyi jar. Beratnya menerima wahyu. Dinto cocok Nabi Muhammad tuh punya wahyu turun tuh menggetar sih nah. Paluh kayak biji jagung, mada arinya musim dingin tetap paluh tuh keluar. Karena menerima ilmu tuh berat. Ya nang pundukan tuh mengaji tak guring-guring gitu nah. Karena ilmu ini berat, apalagi kada paham. Berat. Itu berat. Mengaji ini uyuh lapah utak nih kalau nanti tetap. Ulun belum pernah lagi orang betutukangan tak guring-guring. Mahatap ada pernah guring karena punya guring kipai gugur. Kalau mengaji tak guring-guring santri beri maras. Nah didata. Cuma itulah saklul ilmi lah, beratnya ilmu. Nah didata. Jadi sama itu jangan berucap lawan guru minta maaf mun ada salah. Orang minta maaf guru banyak salah. Nah jadi kalimat tuh sama itu. Nah sekalinya tersinggung berkata dari ujar dari wahai kanak-kanak, beraninya engkau berkata-kata sama aku. Woi, sombong sudah. Ini sudah sombong berdahulu. At-takabbur alal mutakabbirin sadaqatun jar. Menyombongi orang sombong itu sedekah. Menyombongi orang sombong sedekah. Siapa orang sombong minta? Ya orang kafir. Ya nang asyidda'u alal kufar ruhama bainahum. Nah dinta. Jadi menyombongi orang sombong itu sedekah. Nah bahasanya sama itu. Islam itu ya'lu wala yu'la alaih. Dinta. Kada apa ai menyombongi orang sombong tuh supaya orang sombong tuh ampih sombong. Paham ya kalau bukan niat seorang bersombong-sombong lain. Karena menyombongi orang sombong nang tak bawah tuh nya ampe. Ya Allah, orang tuh sombong, mantang-mantang HP harga 4 juta. Umpama nih HP 4 juta, itu sombong banget. Datang kawan. Nah, kawan-kawan kita nih sombong nih.
Gitu. Keluarkannya HP nang 10 juta. Nah, andaknya masuk kantung nganang ampat. Ampih kalau sombong. Artinya kan menyombongi orang sombong tuh mengapa sedekah sebenarnya ubat. Oleh karena itu kan man takabbara, barang siapa sombong hapadallah. Barang siapa sombong maka Allah Ta'ala rendahkannya. Jadi Tuhan merendahkan itu sebenarnya menghilangkan penyakit sombong. Penyakit sombong. Ulun ini buli kampung, Ulun ini buli kampung, masya Allah, ngaran ke kampung lah, ngaran ke kampung nih, paham jepian, nggih, ngaran orang kampung, kita nang lilin nih, rasa tarang sudah, kita nang lampu halus nih, tarang sudah. Lain kita ke hutan nih padang niun, padang orang alim, gitu. Kita nang setengah alim nih rasa alim sudah. Lalu ulun nih rasa sombong, ulun mahutbah, ulun jadi imam, ulun imam tarawih, ulun baca manakib, ulun diundang doa selamat macam-macam. Wah cakah ulun. Ulun nih rasa koyo kan, rasa sombong. Kadalawas Tuhan dia tak ngakan siapa kakawanan nggih di sana seorang juga ada orang ading ulun sekolah dari Tarem bulik di Tarem. Nah dia minta nang sombong nih ampih sombong napa gerang sorban di bahu kalah dapatnya nang bebulang. Gitu tak orang hafal Quran, orang hafal hadis. Seorang arba'in nawawi aja kada hafal. Al-Quran 30 juz, jangan 30 juz amma aja kada hafal. Juz milon, juz mangga dapat. Gitu. Jadi mun ada ading ulun nang sekolah di Tarim tuh jadi imam ada hafal lagi ulun. Jangan wal Qur'anu imami. Wal Qur'anu imami. Kan Quran kalau imam kok. Itu kan situ hafal Quran dah. Gitu ta. Kada aja ka aja pian imam jan. Gitu. Kada jalan situ imam andinta. Artinya sama ini. Jadi Tuhan tuh menjadikan ada orang talabih pada kita jangan hiri dengki. Mengapa gara? Itu ubat kita supaya hati kita jangan sombong. Mun ada orang datang tadudi pada kita, tak anom pada kita, ading kita tak pintar pada kita, tak alim pada kita, hiri dengki kita, nah itu rusak hati kita. Sebenarnya itu alhamdulillah ada orang nang tak anom pada seorang, nang tak pintar, tak alim. Mengapa gerang ampih seorang cakah? Asalnya ulun cakah, tahu juga dicakah. Koyo, kada tahu juga di koyo sawa. Sombong. Rasa pak alimnya pang di kampung. Datang nang anom tadudi sekolah di Tarem di Hajar Maut tahiri nganggo pieh ulun. Alhamdulillah ulun bersyukur ada orang pintar pada saurang. Ini tak. Oleh karena itu at-takabbur alal mutakabbirin sadaqatun. Sedekah. Nah, itu tak. Kadenang agakan ada supaya orang tuh ampih sombong sama itu. Nah kemudian pulang sambungannya, wahai kanak-kanak, beraninya engkau berkata-kata sama aku. Berapa banyak orang-orang yang berpakaian kebesaran dan pakaian bulang yang ganal-ganal, nggih, lemah mereka lawan aku. Seberitaan kalah pandir berdebat lawan aku. Wah ini sombong nih. Nah, bagaimana kamu melawan aku? Ikam dikekanakan beserta muda usia kamu dan hina keadaan kamu. Lihat duduk di bawah kursi sandal di tangan. Ikam hendak mawal aku kah? Nah gitu tak. Napa jawab Abu Hanifah? Jawab Abu Hanifah, Allah Ta'ala tidak meletakkan kemuliaan dan pangkat dan ilmu pada pakaian, bulang atau umur tua.
melainkan Allah meletakkan ilmu dan kemuliaan di hatinya ulama. Bujur juga. Kita terkadang bulang genal ceramah soalnya habib palsu soalnya. Ampun maaf. Artinya kan kalau masalah pakaian ini kawah aja dipakai, warigin kawah bebulang. Bahasa kasar ulun, ampun maaf bahasa kasar ulun, warigin kawah dibulangnya. Ya Allah, ada kalau beri sponsor warig beijazah lulus sarjana, ada beri sponsor beri di TV. Nah gitu. Artinya kan pakaian itu kawa dibeli, imbah dibeli ampun saurang kawa dipakai. Kayak pian yang hadir di sini nih, tukar gamis, tukar toilasan yang baju kalalawar tuh nah, tuh toilasan ngarannya lain tilasan, itu kepahumaan nang baju kalalawar, nah dinto belilit bulang, nah al alim al alamah sudah. Ya Allah, pada tahun baca Quran belum dapat juga. Artinya kan pakaian itu kawa dipakai gitu nah. Nah, jadi bujur juga ujar Abu Hanifah tuh, pian jangan menyombongkan diri. Ilmu itu andaknya di dada orang alim, bukan di bulang, bukan di gamis. Gitu. Kita melihat beberapa guru lah artinya sama ini. La nufarriqu baina ahadin min rasulih. Kita berkeyakinan seberataan guru bagus selama guru itu ahli sunnah wal jamaah. Hati kita jangan membidak-bidakakan lah. Nah, sama ini ada di antara pakaian guru itu padahal alim luar biasa, alim. Sidin itu qadi, orang jadi qadi itu pasti alim. Mun kada alim kada mau jadi qadi. Orang tuh alim, qadi, fikihnya luar biasa, isi pesantren, isi pondok. Lalu ditakuni murid, guru, pian nih guru, wae pengasuh pesantren, pian nih tuha, pian ini qadi. Mengapa pian kada memakai bulang? Ini kisah bulang dulu. Mengapa pian kada memakai imamah? Jawaban sidin lucu. Sidin asa getal kepala sidin lawan rasa baret rasa getal kepala sidin nang ianya tawadhu juga lah, tawadhu ngarannya tawadhu rendah hati gitu. Padahal orangnya tuha bisi pesantren jadi qadi ulang sorban di bahunya. Ngapa pian kada bebulang sidin rasa getal kepala aja sidin. Ada entah pian barangkali kawan mangira-ngira nah ada di guru di Barabai alim di pesantren majelisnya banyak dinta kita kone mengapa pian kada pakai bulang kada pakai imamah? Jawaban sidin sidin bermimpi Nabi Muhammad sidin kada memakai imamah kan. Berarti sidin hendak mutabaah melihat gambaran di mimpi. Karena kan orang alim apalagi nabi itu kan caramin seorang. Nah, gitu. Kan ada ulama nang tawadhu sama itu. Jadi sih ada murid banyak di si pesantren. Sidin punya bebacaan sorban di bahunya. Padahal jakanya bebulang-bulang patut di sidin tak. Ini contoh pakaian orang alim ya. Pakaian orang alim gitu tak. Pakaian orang alim. Ada juga orang guru napa pian kada bebulang. Pian ini kada bebulang padahal alim di pesantren. Ujar guru, aku disariki kuitan. Nah lain lagi. Sariki kuitan, abah mama nyariki napa gerang belum haji. Belum haji lagi kam tongai jasiden. Kawin belum, haji belum, alim belum, umur 40 tuha belum, kasongsoman. Jadi ada di antara orang yang kayak itu. Nah dinta, ini sebuting dulu pakaian orang alim. Ada pulang nang sebuting. Mengapa jadi beimamah sunat?
Mengapa jadi beimamah? Guru menyuruh. Nggih, guru menyuruh ikam pakai sunnah Nabi Muhammad. Alhasil sama ini, guru ini ada diisi pakaian, ada tarikoh. Guru ini ada diisi pakaian, ada diisi tarikah. Yang penting hati kita jangan mahinakan saikong. Artinya nang bebulang bagus, nang kada bebulang sidin ada tarikahnya. Yang penting kita jangan mawadah. Napa tujuan kaanuman bebulang? Kada boleh juga kita. Tamai kala. Nang apa tujuan kada bebulang jer? Kurang amalkan sunnah Nabi. Pulang. Jangan. Mudahan hati kita bersih. Amin. Mudahan hati bersih. Nya ada pian di antara guru tuh munya besalaman menarik. Napa tanganku dicium? Bebau aja sih dah. Kada hakon sin menjaga hati. Ada juga guru itu munya dicium sidin kada menyintak. Jadi bagus dia. Mun ada guru disalami munya dicium menarik sidin tawadhu ngarannya. Adapun nang kada menarik jangan dipadakan sombong. Nang kada menarik barangkali sidin menolongi santri niat mengambil berkah. Jadi sidin munya ditarik kan kada mencium ngarannya. Nah dinten. Alhasil nang hakon dicium kah, hakon kada dicium kah, nang bebulang sabarataan bagus sama eta. Nabi Harun kah, Nabi Musa kah, nya bagus dia, bagus. Jalal kah, Jamal kah, guru tuh lucu kah, guru itu keras kah, bagus dia berataan. Kita terkadang di TV, di HP itu diadu-adu. Habib Rizik diadu dengan Habib Munzir, saikong keras, saikong lembut. Sebenarnya sama aja. La nufarriqu baina ahadin min rasulih. Habib ini sama Habib ini, guru ini sama guru ini, Gus ini dengan Gus ini. Sebuting jaga hati kita. Mudahan jangan maitirat orang alim. Amin. Sampai itu. Nah sudah, jawab Abu Hanifah, Allah Ta'ala tidak meletakkan kemuliaan dan pangkat dan ilmu pada pakaian, bulang atau umur tuha. Malaikat Allah letakkan ilmu dan kemuliaan di hati ulama. Nah dinta. Cuma sayangnya itu panglah hati ini kada kelihatan. Sudah mendengar ceramah bebacaan hanyar kelihatan, hanyar kedengaran dinta. Berkata Dahri, engkau hendak menjawab soalku kah? Kekanakan, ikam hendak menjawab soalku kah? Dasar dipancing-pancing sih dan jawabnya iya insya Allah. Dengan pertolongan Allah aku mampu menjawab soal ikam Dahriya. Kena ulun menjawabnya. Berkata Dahri, apakah Allah Ta'ala itu ada? Allah Ta'ala tuh adalah. Nah, ini mulai ada pertanyaan ngalih nih. Jawabnya Allah ada. Berkata dari di mana ia Allah. Nah, bertakun di mana? Seharusnya kan jangan ditakuni di mana. Tuhan ada. Di mana Tuhan? Jawabnya tiada tempat bagi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kada bertempat. Nah inilah kita ahli sunnah wal jamaah. Ulun ulanglah, kita ahli sunnah wal jamaah. Kita kada membilangkan Tuhan di atas. Karena punya Tuhan di atas, Tuhan di mana aja? Di langit ya. Punya Tuhan di langit, maras orang di bumi. Jauh lawan Tuhan. Punya Tuhan di bumi, nang maras napa? Tuh orang nang di langit memberi maras. Sama ini dengarkan ulang. Punya Tuhan di atas langit. Pertanyaan alun sebutin. Kira-kira hari kiamat langit hancur kada? Tuhan di langit, punya Tuhan di langit kayaknya hancur kada? Tuhan hancur. Punya Tuhan hancur berarti Tuhan mah jangan digusur orang. Beelih Tuhan aja, Tuhan hancur rumah kok. Nah dinta. Jadi kada cocok langit tuh. Jadi oleh karena itu Allah Ta'ala itu kada bertempat. Bahkan Allah lah yang menciptakan tempat. Gitu. Kita logika sama ini. Punya Tuhan di aras, punya Tuhan di langit. Kan aras dicipta kada? Aras dicipta.
Munya aras dicipta berarti sebelum ada aras di mana Tuhan? Ayo pang betakon bang. Nah, berarti Tuhan itu sebelum ada aras, sesudah ada aras, Allah tetap kada bertempat. Sambungannya. Di mana Tuhan jar? Nah, jawabnya tiada bagi Allah tempat. Berkata Dahri, bagaimana Allah ada tetapi tidak bertempat? Jawabnya, dalilnya ada di badan engkau. Tuh di awak pian tuh dalilnya. Kata Dahri, apa itu? Jawabnya, apakah ada roh di badan engkau? Di badan pian adalah roh. Jawab Dahri, ada. Berkata Abu Hanifah, di mana tempat roh? Di mana? Apakah di kepala? Atau di parut? Atau di kaki? Atau di jantung? Atau di... Maka bingunglah si Dahri. Nih, kada menjawab Dahri. Pian percayalah ada roh di awak kita, sebagaimana kita percaya adanya Allah. Nah, pertanyaan di mana roh itu andaknya? Nah, kemudian Abu Hanifah minta datangkan susu. Berarti susu itu sudah ada kayaknya. Dintanya sudah dimimpiakan berdahulu. Lalu berkata, apakah ada lemak? Apakah ada lemak di dalam itu susu? Jawab Dahri, nyata susu itu kan ada lemak. Berkata Abu Hanifah, di mana tempat lemak susu? Kan ada lemak, cuma di mana tempatnya? Di atas susu, di bawah kah, di tengah susu kah? Maka bertambah bingung Dahri. Berkata Abu Hanifah, seperti tidak didapat roh pada badan dan lemak pada susu, maka tidak didapat jua pada ini alam. Jadi artinya sama ini, kada usah dicari, kada usah dipertanyakan. Ikam roh aja kada tahu nah, di mana andaknya roh. Nah gitu. Apalagi tukang ciptakan roh, yakni Allah. Susu lemak, di mana lemak susu ta? Ulun empat betakon lawan pian, kan kita bahari kan belajar sekolah umum, sekolah SD, SMP, SMA, sanawiyah, ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. Bahari ada belajar vitamin A, vitamin B, vitamin C. Pak apa itu bahari ya? IPA, IPS kah, biologi kah, apa itu? Biologi lah. Nah, masalah vitamin. Ulun empat betakon lawan pian. Pisang itu mengandung vitamin A, vitamin C. Nang hadir di sini nah siapa? Dokter sini ada, dokter kah, perawat kah? Pisang vitamin apa pisang? Vitamin apa aja? C. Vitamin C, karena yang kuning-kuning itu biasanya C. Asal jangan larut di sungainya. Buah-buahan, vitamin C. Tolong cari pisang, karena bulik nih, cancang pisangnya. Cari vitamin C-nya. Mudahan paham. Kita yakin Tuhan tuh ada. Cuma di mana Tuhan tuh jangan dicari lagi. Kada mampu kita. Sebagaimana kita percaya di pisang itu ada vitamin C. Cancang pisangnya gagai. Punya perlu dilinyak-linyak. Tahu dilinyak-linyak. Cari pang vitamin C-nya mana? Kada dapat mata kita. Dintu juga Tuhan. Lawan vitamin aja kada dapat, apalagi Tuhan. Nah, itu kalah pandir dari 1-0 sudah. Main bulan ya. Nah, dia tetap. Kemudian pulang sambungannya. Berkata Dahri. Mau ulah pertanyaan pulang si Dahri. Rupanya rasa kalah sebuting. Apa suatu sebelum Allah dan sesudah Allah? Betakon minta pulang. Apa sebelum Allah? Apa sesudah Allah? Jawabnya, tiada ada sesuatu sebelum Allah dan tidak ada sesudah Allah. Allah itu awal, Allah itu akhir.
Munya Tuhan awal berarti kadeda orang nang bedahulu pada Tuhan. Munya ada nang bedahulu berarti Tuhan kada kidam ngarannya. Dan kadeda orang sesudah Allah. Berarti mun ada orang sesudah Allah berarti Tuhan kada bako ngarannya. Nah, bujur juga. Jadi kadeda sesuatu sebelum Allah dan kadeda sesuatu sesudah Allah. Ujar dari apa dalilnya itu? Apa dalilnya? Dengarkan ulang, kalau kita lah belajar tauhid, dengarkan ulang. Kalau belajar tauhid boleh kita bertakon dalil ke orang awam, nang kita hadirin. Ulun nang kada sanang mun ada orang bertakon ke orang awam pikih dalil. Nah ulun kada sanang. Orang awam jangan ditakoni dalil tuh sama menampiling orang awam. Sama menghina akan. Pikih. Ya kan ada fikih, ada tauhid. Kalau belajar sifat 20, pian menghadir nih patok ditakuni dalil. Allah ada kada? Ada. Napa dalil Allah? Ulun beadab aja Mas. Napa dalil nih na langit bumi nih dalil adanya Allah. Nah, sama ini. Apa hukumnya sembahyang tahajud sunat? Napa dalilnya? Napa hadisnya? Napa buharinya? Napa muslimnya? Itu perasaan ulun sama menghinakan orang. Artinya nyawa bungol gitu. Fikih ini taklid. Kalau tauhid kada boleh taklid. Paham? Fikih taklid. Taklid itu kan bahasa ulun kita mau umpati Imam Syafi'i, kita mau umpati ulama-ulama nang ahli Quran, nang ahli hadis. Jawabannya sama ini aja, mau nyapian ditakuni dalil lah. Nih ulihi pintar pandir juga nah. Berkat subuh Kamis belajar. Apa dalil sampai yang hadiah? Apa dalil talqin? Apa dalil tahlil? Apa dalil ma'ruah? Apa dalil? Sama ini aja. Anu dalilnya Imam Syafi'i. Sama itu aja. Dalilnya Imam Syafi'i. Dalilnya Imam Syafi'i. Napa jurang Syafi'i dalil lah? Si Dinto kan ahli Quran, si Dinto ahli hadis. 30 juz tuh di utak Imam Syafi'i. Berapa ribu hadis di utak Imam Syafi'i. Mudahan paham. Dengarkan ulun sekali lagi. Apabila orang bertakun dalil, munya masalah tauhid bertakun dalil, jawab. Karena kita kada boleh kada tahu di dalil, karena taklid kita, karena taklid di tauhid mazmum, taklid di tauhid kada boleh. Kada boleh. Kita harus ma'rifah lawan Allah, ma'ad dalilin kita, jazam muwafaqah bil haq ma'ad dalil. Nah, kalau dipikir ulun paling kada senang sudah. Mun ada orang betakon kapian ini nah, apa dalil ma'arwah, napa dalil betahlil, napa dalil sembahyang hadiah, napa mana dalilnya, itu sama menghinakan pian. Jadi mun ada orang betakon sama itu, jawab aja dalilnya Imam Syafi'i. Dalilnya Imam Syafi'i. Kalau ulun di hulu sungai, ini ulun di hulu sungai, ulun diisi kai, diisi detuk nganasin Abdus Samad. Masjid ulun Masjid As-Samadiyah di Amuntai, di Alabiu. Jadi masjidnya Masjid As-Samadiyah karena ngaran detu ulun Abdus Samad, karena sidin membangun tutuhaannya di kampung tak. Nanti sidin itu dikubahi oleh orang kampung. Sidin itu matinya begirap ke orang bahari tak. Anu kumpai itu nah, nang kayak kunang-kunang. Jadi ujar paninian dipatah jar kumpai itu nah, dibawa ke rumah masih bernyala. Ya orang bahari mati begirap itu. Apa dalil ma'arwah? Apa dalil sembahyang hadiah? Apa dalil takin? Tuh sidin nang bakar rahmat toh. Seandainya gawian sidin bid'ah, gawian sidin sasat, gawian sidin syirik, kira-kira maulah mati begirap. Mudahan paham. Al ulama hujjatuna, sama itu kaidahnya. Al ulama hujjatuna, orang-orang alim. Syafi'i, Imam Sayuti, Imam Nawawi. Imam Nawawi itu pian mengarang kitab pajah lampu, ranting pohon tuh benyala. Buka kitab I'anah Talibin. Ranting pohon tuh benyala. Jadi lampu, jadi listrik.
ranting pohon benyala. Kira-kira Imam Nawawi itu pengarang Riyadus Shalihin, pengarang Sahih Muslim, pengarang Azkar Nawawi, itu orang alim, itu mazhab Syafi'i itu. Jadi sekali lagi, mun ada orang betakon dalil masalah fikih itu menghinakan pian. Mun ada orang betakon masalah dalil tauhid itu wajib pian jawab. Mudahan paham insyaallah. Nah, sama itu. Sedikit lagi. Napa dalilnya? Jawabnya, apa suatu sebelum ibu jari? Nih ibu jari. Nah, apa sebelum ibu jari? Dan sesuatu setelah jari manis. Di jari manis, apa setelah jari manis? Sebelum ibu jari apa? Setelah jari manis apa? Jawabannya di diri kita sebenarnya. Jawab dari tiada ada suatu sebelum ibu jari dan tiada ada sesudah jari manis. Berkata Abu Hanifah, maka Allah begitu jua tiada ada sebelum Allah dan sesudahnya. 2-0 sudah, habiskan golnya. Berkata dari, sebuting lagi nah, sebuting gitu. Satu lagi pertanyaan kok, ini kita belikan. Apa pekerjaan Allah sekarang? Betakon gawian Tuhan. Ini pian mirip lawan Sayyid Maliki di Mekah. Sayyid Maliki ditakuni oleh santri Riyadh. Nggih, ditakuni, apa gawian Tuhan wayah ini? Jawaban Sayyid Maliki, Allah bersalawat lawan Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Yusallu tu fi'il mudarik, maknanya istimrar. Cuma bentuk salawat Allah kada sama dengan kita. Kalau kita kan sallallahu ya Allah. Nah, dia memberi rahmat ke kubur tuh dah, menambahi derajat Nabi Muhammad tuh, menambahi umat Nabi Muhammad masuk Islam tuh. Itu salawat Allah kepada Nabi Muhammad. Wah, ini banyak orang Eropa masuk Islam. Itu bentuk salawat Allah kepada Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, sebutin pertanyaan. Apa pekerjaan Allah sekarang? Jawabnya, engkau salah wahai Dahri. Seharusnya orang yang menjawab di atas. Menjawab pertanyaannya di atas mimbar. Dan yang bertanya di bawah mimbar. Nah, di angsol sidin sudah. Tangan di atas memberi, tangan di bawah meminta. Jadi jika kamu turun, akan aku jawab soal kamu. Munya situ kada turun, ulun kada menjawab. Kita kada belikan. Nah, gitu tak. Kemudian turunlah Dahri dan naiklah Abu Hanifah, lalu dijawab oleh Abu Hanifah setelah bertanya kembali. Ujar Abu Hanifah, pekerjaan Allah sekarang adalah menggugurkan yang sesat seperti engkau Dahri dari atas ke bawah, dan menaikkan yang benar seperti aku dari bawah ke atas. Maka 3-0, maka kalahlah Dahri. Inilah kita ahli sunnah wal jamaah. Kita jangan takutan sawadul a'dham, kita ahli sunnah wal jamaah. Kemudian mukhalafah ta'ala lil hawadis hingga di situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah berhaji. Mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting kita mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah dan jangan ada hutang lawan makhluk.